Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie aengx daaih buangh meih mbuo. Yie oix zouv caeng lobster domh qaqv-korngc. Naaiv se gengh hlo nyei, yietc norm maaih yietc pauh lengh mv dien nor. Wuov mbuo mienh waac duqv heuc hnyouv mv hiuv nor, janx waac nor heuc gengh lobster gengh hlo gorx. Yietc norm naaiv gengh yietc pauh lengh deix nor. I norm naaiv nor yie mbuo nor haih nyanc mv nzengc, mv baac daaih guaih zoux hnangv. Zoux ziangx liuz mangc gaax nyanc duqv nzengc mv nzengc nor. Yie mbuox mienh muoz-doic gorngv yie hnangv nor zoux. Yie japv naaiv yietc norm ba'laqc hlo cuotv mingh nor, yie zuqc japv zoux biaa nqanx mv bei. Za'gengh hlo gorx liuz nor. Jangx dongz ba'laqc hlo haic. Yie japv ziouc biaa nqanx daaih liuz nor, yie guoqv naaiv mbuonv, guoqv deix naaiv mbuonv daaih liuz, yie yietv zing dangh liuz yie cingx daaih ndau wuov daaih opv. Yie zuqc longc buoz zoux, zuqc wuov ninh hlo haic, mv zeiz nor ninh yaac guonv taux dorngx. Mv nzunc yie daaih yietv zing dangh liuz yie opv njoux maengx bung caeng. Yie mv haih longc zoux hlo haic nor, ba'laqc hlo haic nor. Mv maengx bung naaiv yie an naaiv ga'lanv hmei, hietv deix ga'lanv hmei liuz, dangh opv njiec mv maengx bung. Ga'lanv hmei liuz naaiv yie maaih ndau wuov cong-siqv, yie maaih funx, maaih fanh-ziu, maaih za'nqaan, maaih sung. Yie hietv ndaangc, hietv daaih cauv ninh ndaangc, cauv ninh ndaang mingh. Nqa'haav cingx daaih hietv ga'naaiv ndaang nyiemz wuov deix. Mv deix naaiv se dongh nqa'haav longc nyei. Mv norm yie cauv jienv ga'naaiv ndaang ndaangc. Mv bung yie yietv zinh dangh zuoqc deix hnangv. Liuz yie aengx japv mv norm. Ninh hlo haic nor, mv nangc benx paaix. Zuqc paaix ziux i maengx mingh. Naaiv mbuo zuqc paaix nzengc, zorqv ninh nyei jaan waan, mv zeiz nor ninh nitv jienv nor yaac mv haih ndutv. Mv norm naaiv yie paaix ziouc i maengx mingh nor, yie japv benx buo nqanx hnangv yietc maengx aqv. Gengh hlo gorx, yietc norm maaih yietc pauh lengh deix mv bei lorqc. Duqv gapv deix nyei ninh hlo daaih nor. Yie longc diqv dien nzauv hnangv. Liuz wuov norm maiv yie longc naaiv ndau wuov fanh-ziu, aengx longc a'zanc nyungc sai-iu la'buo, zoux mbiauz nyei sai-iu, dongh nyungc sai-iu, yie aengx an deix nyungc sai-iu, an ndaamv-yienv wuom. Liuz an deix น้ำปลา. Liuz an yietc geu nyungc ga'naaiv, nyungc ga'naaiv naaiv wuov cornstarch naaiv, longc mbuo nyanc hnaangx nyungc geu nor. Naaiv nyei sieqv an jienv geu gu'nyuoz nyei yie mv buatc. Longc yietc geu, yietc guen buangv dien mienh liuz mbuo ciouv, ciouv daaih zanc an gu'nguaaic mbuo opv mingh wuov. Daaih yie zoux ziangx yie bun muoz-doic daaih, nor zuqc zoux faix jienv. Mbuo zoux zaangh mingh zuoqc deix hnangv. Mv nzunc yie aengx zorqv mv norm daaih, aengx hietv jienv mbuonv, aengx dorh mingh cin dangh. Mbuonv yaac mbuo se mv longc camv, longc deix zoux ninh ndau wuov maaih deix mueiz hnangv. Naaiv se nyei lobster yie hnangv nor zoux, duqv mbuo mienh muoz zoux se hnangv nor zoux mv bei. Yie zoux yie se hnangv nor zoux nor, mv deix zengc daaih mv longc aqv. Yie mangc gaax. Ih hnoi naaiv aengx yiem ga'nyiec zouv deix lai-hnaangx nyanc norm baac, nduov zoux maaih dien nziaaux nyei. Ga'naaiv ndaang haiz yie caauv yangh aqv. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv ga'nyiec nyanc hnaangx nor yie, Mv nzunc mv deix zuqc aqv nor yie, yie juotv cuotv yie bungx daaih douz aqv, yie suiv jiex mv maengx bung caeng. Mv nzunc yie yietc zungv doz njiec njiec norm aqv. Naaiv longc ziangx aqv, mv longc aqv. Liuz norm daaih yie zuqc gomv jienv ix. Mv nzunc yie bungx douz hiaangx nyei daaih, yie hietv mv deix naaiv. Dongh yie ciouv daaih mv deix naaiv se maaih ndau wuov haaix-ziu, maaih น้ำปลา, maaih wuov nyungc ซีอิ๊ว wuov, la'buo zoux mbiauz nyei ซีอิ๊ว liuz, maaih wuov nyungc ga'naaiv mbuonv cornstarch. Liuz mv deix mv nzunc naaiv yie hietv njiec naaiv daaih bun ninh opv. Bun ninh opv mangc gaax ninh. Aav dangh mv maaih nzauv, mv maaih mueiz nor, seix liuz mv maaih nor, yie cingx daaih aengx hietv. Mv nzunc naaiv yie gomv jienv ix bun ninh mbueix. Yie bungx douz hiaangx nyei mv nzunc bun ninh mbueix. Mv norm bungx daic mi'aqv. Zuqc yie opv jienv nyei lai naaiv, naaiv nor, dangh mangc gaax ninh ndongc haaix horpc. Zuov opv ziangx nzengc cingx daaih hietv wuov ga'naaiv ndaang. Zuov ninh opv ziangx mingh zuoqc longx cingx hietv ga'naaiv ndaang. Seix gaax maaih nzauv nyei fai mv maaih. Maaih aqv. maiv nyei buoz naaiv yie muoqv mbuonv, muoqv liuz mbuonv guoqv jienv nor, mienh muoz buatc mbuonv, wuov buoz wuov baeqc nyei naaiv nor se yie muoqv mbuonv oc. Yie muoqv mbuonv wuov nor yie longc wuov ga'naaiv ciouv haaix namc longc buoz yaauc nor, mienh nor haiz longc buoz ga'bieqc. Naaiv lamh deix duqv naaic wuov daaih. Naaiv opv zuoqc nor yie an jienv ga'naaiv ndaang bun mienh muoz doic mangc gaax oc. Naaiv yie an cong caux mv dien mienh si cong naaic yie se gaatv ndaauv nyei. Mv deix se an mv caeng lai nyei ga'naaiv. Bun muoz-doic mangc gaax nzunc yie dorh daaih bungx jienv naaiv. Yie maaih nzormc yie naaiv zuov jienv nyei. Mangc gaax wuov nyei, naaiv lobster naaiv zanc yie opv ziangx daaih naaiv yie maaih mv ndau naaiv ga'naaiv ndaang, guoqv lai naaiv mv caeng aeqv, dopc gaam caux la'baac biouv, mv caeng aeqv, ndau wuov dopc gaam dueiv, mv deix aeqv, ndau wuov asparagus naaiv ga'naaiv zin yie corc aengx maaih dungz orv nyei, dungz orv ziqv jienv, dungz orv ziangx aqv. Naaiv yie aengx maaih dungz orv. Aengx maaih dungz orv ziqv daaih, ziqv wuov saamv sanc. Mangc gaax oc, nyei lai-hnaangx se hnangv nor. Aengx zaang mbiorngz-gux hnangv, zaang mbiorngz-gux se ndau wuov zien mbiorngz-gux nor yie maaiz. Yie naaiv deic-bung nor mbiorngz-gux naaic gengh jaaix gorx. Ndau wuov yietc pauh naaic, i pauh naaic 12 ndorn, maaih deix ndau wuov dapv buo pauh daaih 25 ndorn hnangv nor. Nyei lai-hnaangx dieh norm video mbuo daaih aengx buangh doic oc. Laengz zingh mienh muoz doic oc, tengx jienv mangc.